Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, kuv lam muab qhov liaj no yees rau peb saib ua si na yom. Ntawm no yog ze kuv twb cog tag na, kuv twb muab cog tag lawm, tshuav ib zeg nyob hauv qab rau hauv no. Zeg hauv no ces kuv mam li ho tseb xwb. Zeg no ces kuv ho tso peb tus me nyuam ntses rau hauv thiab ces kuv ho muab cog. Nyob rau teb chaws no ces cov liaj ces ntswg siab siab li no xwb na tsoom phooj ywg na. Teb chaws no ces nws yog nyob rau sab Nyab Laj teb ces nws txhab ntxhab tsis tiaj tsis tus ces koj mus khawb tej roob tej hav los ua xwb. Ces nws ntxhab ntxhab li no na, yog thaum ntuj los nag ces siab siab li no ces nws yeej tsis tshua khov na, yog los loj ces muaj tej qhov ces nws yeej xau tau dej ces nws yeej tsum pob thiab. Siab siab no ces pob lawm ces koj twb yeej ua tsis tau los tsis tau rov los ua li na. Zeg no ces yog zeg tseem tab tom rho yub na. Zeg no yog zeg kuv tus hlub wb ua yub, wb ua yub wb cog rau zeg hauv qab hauv na. Tshuav ntau kawg kiag thiab rho tsis tau tag, ho zeg hauv qab hauv los twb cog tsis tau tag thiab. Zeg no mas ntev kawg kiag na, ntev ploj ntawm qhov ntawd rau puag tod lawm na. Kuv mam mus tso tom no rau nej saib me me na. No na, qhov no rau tod na, no ntawd puag tod, ti nkaus puag tom ntug tod na, qhov no rau puag tim, nej ntsia zoo li muaj ob tsob tsawb na yom, pom tsis tshua zoo thiab, lub xov tooj los nws yeej thaij tsis tshua zoo them thiab ces muaj ntsis pos huab los lawm thiab na. Ces qhov no rau puag tid ces los nag ces pob ib qho tim ko lawm na, ces kuv muab dej tauv rau ntawm no lawm. Muab dej tauv ntawm no, ho tshuav ib zeg nyob saum toj thiab na. Tsag mas siab tshaj plaws na. Qhov kiag ntawm kuv sawv kuv yees rau nej sawv daws saib no ces yog kuv sawv kiag ntawm lub nrab na, qhov no rau tod na, qhov no rau tod tau kuv tus hlub tseem tab tom rho rho yub tom koj na. Zeg no ces tshaj 100 ntau mev na. Kuj tsis loj them, me me thiab xwb, tab sis qhov ntev ces ho ntev ntev. Ntxhab ntxhab ces nrau tau tsag siab siab no na, qhov no ces los nag ces twb pob ib qho no thiab. Tab sis zeg saum no ces kuv yeej ua tus ntswg loj loj thiab ces nyaj tej zaum kuj yuav tsis ntshai thiab. No na yom, no na yom. Ces kuv tuaj saum no yees kom tag huv, huv si yog plaub zeg na tsoom phooj ywg na. Huv si yog plaub zeg. Zeg saum no ces kuv tseem tab tom do na, zeg kiag saum toj no kuv tseem tab tom do. Zeg hauv qab hauv no ces yog zeg kuv nyuam qhuav yees rau nej saib ces wb ua yub rho rau zeg, cog rau zeg hauv qab na, zeg hauv qab twb cog tau tag plaub zeg xwb. Yog do tau tag huv coj los ua ces tej zaum kuj yuav txaus wb ib niam txiv noj lawm thiab. Zeg saum toj kiag no ces kuj tshaj me ntsis 100 mev thiab, zeg hauv qab no ces 100 ntau mev na. Ces muab yees no xwb yom, pos pos huab thiab kuv lub xov tooj los nws xov tooj pheej yig xwb ces pom tsis tshua zoo thiab tsoom phooj ywg. Yog tau lub xov tooj zoo, pom zoo zoo ces nyaj thaum pos huab nti tej huab tej hav no sawv los no ces kuv yees rau nej saib ces haj yam zoo nkauj na, tab sis lub xov tooj pheej yig xwb ces yuav pom tsis zoo los tsoom phooj ywg sawv daws saib pom no ho pab nias tes rau kuv thiab pab txhawb nqa kuv thiab na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom.